السلام عليكم. راح نكملوا مع بعض في ال sujet اللي كنا بديناه déjà تاع la prise en charge des enfants، مع الفقرة الثالثة تاع الموضوع تاعنا اللي هي la denture mixte. La denture mixte، كيما comme son nom l'indique, elle est mixte parce qu'il y a les deux dents à la fois sur l'arcade, les dents de lait et les dents définitives. La denture mixte commence par la chute des dents de lait. C'est un phénomène qu'on appelle la rhizalyse. معناتها la rhizalyse معناتها la racine تاع la dent de lait تتكل par la migration du germe تاع la dent définitive dans la mâchoire. هاد le processus, il va se terminer par la chute تاع la juste petite partie تاع la couronne اللي حنا نشوفوها à l'âge de 6 ans. يعني la dent من قبل تكون entière ومن بعد petit à petit تتكل حتى تبقى منها une petite partie نقدروا نحيوها بيدينا. Donc comment gérer هاد la période اللي رانا et comment prévenir les problèmes اللي يقدروا يصراو فيها؟ Donc la prévention commence toujours par la motivation à l'hygiène اللي هي le brossage. Le brossage رانا تعلمناه déjà، هضرنا على la fréquence، قلنا باللي qu'il faut deux fois 2 minutes deux fois par jour pour l'enfant à partir de 4 à 5 ans. Avec des brosses à dents adaptées et du dentifrice adapté pour les enfants aussi. La visite périodique aussi chez le dentiste، ماشي حتى l'enfant يمرض ويدير une infection ويجيه سطار ويبات مريض باش les parents يديوه عند le dentiste. Ça, c'est une grosse erreur parce que l'enfant تديه وهو مريض وهو عيان وهو عنده les douleurs وعند الطبيب، يزيد يشوف البرا ويزيد يشوف يزيد يشوف، il sera traumatisé. مع l'idée اللي عندنا هضرنا عليها déjà في المجتمع تاع الناس كامل يخافوا من le dentiste, donc l'enfant ما يروحلكش. Il faut lui apprendre ملي يكون صغير يروح عند le dentiste sans motif, juste pour faire des contrôles. Le dentiste في هاد la période، احنا كنا قلنا باللي في la denture mixte, il y a la dent de 6 ans qui va apparaître. Donc c'est une dent qui va rester avec l'enfant jusqu'à la fin de ses jours. Le dentiste peut réaliser des traitements préventifs sur cette dent. C'est ce qu'on appelle les scellants dentaires. C'est une pâte qu'on met sur les sillons dentaires pour prévenir les caries précoces sur les dents définitives. On peut aussi remarquer les doubles rangées dentaires au courant de la denture mixte, c'est-à-dire les doubles rangées dentaires, معناتها il y a des dents permanentes qui viennent sur l'arcade sans faire tomber les dents de lait. C'est un phénomène qui est très courant, يعني ce n'est ni méchant ni grave. Si on voit ça, on peut consulter chez le dentiste. إذا كان l'enfant très jeune, de 4 à 5 ans, on peut lui donner un peu d'espace حتى يكبر شوية، la dent تاعو تطلع، la langue, elle va la pousser vers l'avant et elle va faire un phénomène de rhizalyse وتطبع la dent de lait. إذا كان l'enfant, la dent طلعت و l'enfant لحق 7 ans, 7 ans et demi, 8 ans وما نحاش les dents de lait تاعو, donc là il a besoin d'aide. Il a besoin d'aide. Les parents يديوه عند le dentiste qui vont faire l'extraction تاع la dent de lait باش la dent définitive تاخذ بلاصتها. On a parlé aussi de l'intérêt تاع les dents de lait, la mastication, le développement des os de la face et le maintien de l'espace. Donc, si elles sont là, c'est pour une raison bien précise. Donc, ما نقولش هذه الضرسة راح تتسوس راح ينحيها، ضرسة تاع الحليب خليها تروح. انا هضرنا من قبل باللي l'infection تاع la dent de lait, elle peut infecter même le germe تاع la dent définitive، يعني تخلي la dent تمرض، la dent définitive تقدر تجيك مريضه. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية اللي نقدروا on peut parler عليها، extraire les dents chez les enfants très jeunes, c'est pas comme on imagine. رانا قلنا بلي la dent de lait عند un jeune enfant, c'est une dent complète، معناتها عندها une couronne et une racine. نزيدو عليها بلي les racines تاع les dents de lait, elles sont divergentes، معناتها عراض، elles peuvent des fois même être عراض على l'espace تاع la dent، يتسمى l'extraction راح تكون douloureuse et traumatisante pour l'enfant. Donc imaginez un enfant de 4 à 5 ans avec une super infection de la molaire de lait et qu'on ne peut même pas sauver, qu'on doit extraire. Il va prendre des traitements على جالها et on va faire le geste. ما نقدروش كيما يقول لك ديري له فشفاشه ونحيها، ما تقدرش تنحيها له بالفشفاشه. C'est une dent كيما تاع un adulte et le geste, il est encore plus traumatisant chez l'enfant. Imaginons qu'il est malade et qu'il est venu et il va faire l'acte هذاك. Donc, prévenir mieux que traiter. C'est la règle que les parents doivent suivre. ما كاش une dent de lait تتنحى facilement, à part اللي ينحيها l'enfant بيدو. On doit faire éviter نحيو les dents de lait le maximum possible. Parce que comme on a dit, si elles sont là, c'est pour une raison bien précise. On doit savoir aussi qu'on peut réaliser tout type de traitement sur les dents de lait. يعني on peut les dévitaliser, les couronner, on peut tout faire pour les garder en place باش لما يجوا les dents تاعنا définitives يلقاو la place تاعهم محفوظة. Au cas où الله غالب on n'a pas pu, l'infection مشات بزاف و c'était trop tard, on doit extraire la dent de lait. Le médecin, qu'est-ce qu'il fait lorsqu'il extrait la dent de lait? On va réaliser ce qu'on appelle les mainteneurs d'espace. Les mainteneurs d'espace sont des bagues qu'on va sceller sur la molaire de lait, sur la dent de 6 ans. هاد les bagues, elles ont des bras qui vont se caler sur la dent qui est en face, la dent de 6 ans. C'est pour maintenir juste la place تاع هذيك la dent اللي نحيناها باش تطلع صاحبتها. Après, la maman, lorsqu'elle voit بلي la dent بدات تطلع, elle pourra après revenir chez le dentiste pour qu'il enlève هذاك le mainteneur d'espace و la dent تاعنا تطلع كيما يلزم. À la fin, on doit juste signaler l'intérêt تاع les traitements ODF في هاد la période. Donc l'enfant, que ce soit la denture de lait ou la denture mixte, d'après les habitudes اللي يديهم من حياته، يعني là on vit plus avec de mauvaises habitudes، يعني enfin الله غالب les enfants ما عادوش يرضعوا le sein تاع la maman dès 2 ans, donc l'appareil manducateur تاعهم, il est moins développé. On a des problèmes de respiration, des problèmes de malposition de la langue, des problèmes de manque d'espace important. Aussi, on نروحو plus vers une alimentation trop molle, ce qui rend les mâchoires تاعنا moins développées. Donc les enfants, au lieu de نعطوا لهم ماكله طريه بزاف، نعطوا لهم ماكله شويه يابسه، نعطوا لهم الخضره crue، ياكل زروديه، ياكل خيار mais خضر، mais ماشي râpé، ماشي, non, il faut le laisser mâcher، خليه يدير une bonne mastication باش يديفلوبي la mâchoire تاعو، يديفلوبي les muscles تاعو. Là, si des fois on remarque même des dents de lait qui sont collées, on a déjà dit que les dents de lait doivent être espacées. Donc les dents de lait qui sont collées, ça veut peut-être dire qu'il y aura un problème prochainement l'espace. C'est très logique parce qu'avec une petite mâchoire et des dents qui sont trop serrées, après les dents définitives ما راحش يلقاو بلاصه باش يخرجوا. Aussi les malformations osseuses. L'enfant اللي عنده un problème de malformation, il vaut mieux aller chez le dentiste et commencer le traitement في la denture mixte, parce que هنا بدات تجي la denture définitive، عندنا les dents اللي نديرو عليهم l'ancrage، اللي نديرو le calage, l'enfant لازم يكون plus stable. On peut créer des espaces, on peut agir sur les os, ça peut donner de magnifiques résultats قبل ما يلحق l'enfant la denture permanente. Là, ça va être moins douloureux pour l'enfant, plus rapide et plus efficace. Voilà. À la fin, on va juste dire que prévenir reste toujours mieux que traiter.